Bokajan Assam te thakia 17 years maiki ekta March 14 pra hari ja aji 23 days hoise. Maiki toh khota kuribole napare koise aro khobor jana laga hisab te taike Dimapur te birai thakia dikhishe koise. Family pra Bokajan Police Station aro East Police Station te missing report file kuri kena ase. Hornbill TV pra tai laga baba logote khota kuria report ekta sabo, reporter Becca logote. Hornbill TV aji bi aro ekta afsos ghatna lui kena ahi kena ase. Aro etu ki ase koile ekta bacha 17 year old girl ekta Assam pra missing hua jani paise. Aro etu 17 year old missing hua bacha toh dusra nohoi kena, she is a differently abled person ase. Kuntu khota kobo napara la ekta bacha ekta missing hua la jani paise. Aro etu tai tu hoile tu, asol tu hoile tu Bokajan pra ase koina jani paise. Aro etu la opor te tai laga family khan pra report huna hisab pra tu tahan huda huti bisara time te tahan pra khobor kunba jana tu tahan etu bacha tu Dimapur te bi dikhi paise koina janise. Ena kurna Hornbill TV khan te bi approve kuri kena ase. To etu la further detail hudi bole aibi, etu laga chukri laga baba logote huda hudi kuri sabo. Etu kicha hoise, kinaka hoise, aro ija tak bi police pra kinaka assist kuri ase, etu khan la huda hudi kuribo. To baba, apni detail kobo paribo ki apni la chukri tu kicha harise, aro ghor ba harise na bahar te ja time te harise? Moi laga bacha tu আজি তো 22 দিন, 23 দিন হৈছে, 23 হৈছে। আৰু তাইতো কথা ক'ব বি নাপাৰে। তাই ঘৰ পৰা ওলাই অহাৰ পিছতে আমি তাইকে খবৰ পাইছে যে এইটো বাচ্চাখান ঘৰতে নাই, মইতো কামতে আছিলে। কাম পৰা আহি কিনি তাইকে বিচাৰি আছে, চব জাগাতে বি বিচাৰিছে, থানাতে যাইছে, যাই কিনি থানাতে FIR লিখাইছে। লিখাৰ পিছতে আৰু মই আছামতে বি নিউজ লাইভতে দিয়া আছে। হ'লে B police B ইমান এটা কাম বি কৰা নাই। মই দুখীয়া মানুহ, গৰীব মানুহ বুলি মই কিন্তু ইমান এটা কাম বি কৰা নাই। আজি ইমান পৰা মই বাচ্চা পোৱা নাই বুলি আজি আপুনি খান ওচৰতে আহিছে। মই বহুত কষ্ট পাইছে, যোনে পাইছে হ'লে বি মোকে অলপ মদত কৰি দিব আপুনি খান। মই বোকাজান তে ঘৰ, বোকাজান দুমুখীয়া সুকানজান মোৰ ঘৰ লাগে, এড্ৰেছ আছে। To apni la chukri hara time te apni to kam te thakise? মইতো কামতে আছিলে, মইতো নাজানে। পিছতে মই খবৰ পাইছোঁ, চুকৰিটো ঘৰতে নাই। আৰু মানুহখান মুখতে শুনিছে, ডিমাপুৰ চাইডতে আহি কিনি সোমাইছে। ইয়াতে মই বহুত বিচাৰি আছে, পোৱা নাই আজিলৈকে। To etu apni la chukri tu tai dusra ghor te jhagara hoise na, ama bi, ama khan logote jhagara hoise na, enia eku hoise na hua nai koise? একো হোৱা নাই, তাইতো ভাত পানী ঘৰ পৰা খাই কিনি ওলাইছে, ৰাতিপুৱা 9 বজাতে ওলাইছে, মই 1:30 বজাতে খবৰ পাইছে যে তাইতো ঘৰতে নাই। To tai rati te ulaise koise? ৰাতিপুৱাতে ওলাইছে, 9 বজাতে ওলাইছে। Morning phale ulaise. তাৰ পিছতে আৰু মই খবৰ পাই কিনি আহিছে, মই আৰু তাই লগা মা দুইটা বি আহি কিনি যিমান জাগা আছে আছামতে বি চাইছে, আমি পোৱা নাই। পিছতে আহি কিনি ডিমাপুৰতে সোমাইছে আৰু ডিমাপুৰ থানাতে বি মই আছাম লগা পুলিচ লগা FIR লগা কাগজ বি আনি কিনি দিছে, ডিমাপুৰ JBR থানাতে বি দিয়া আছে। হ'লে বি আজিলৈকে মই লগা চুকৰিকে একো বি খবৰ পোৱা নাই। আৰু যিমান বিচাৰি আছে চব মানুহখান, কিছুমান মানুহখান কৈছে ডিমাপুৰতে দেখিছে, ক'ত ক'ত দেখি আছে, মইতো বিচাৰি আহি কিনি নাপাইছে। এইটো নিমিত্তে আপুনি খান চবকে কৈছে আৰু মোক অলপ মদত কৰি দিব। আপুনি খান মোলে বাচ্চাকে য'তে দেখিছে হ'লে বি মোকে যিকোনো হ'লে বি খবৰ কৰি, নহ'লে থানাতে বি দি দিব পাৰে, থানাই মোকে খবৰ কৰি দিব। To ija hunise, etu chukri kuntu Rodisa Khatun ase, etu la baba para appeal kura nishina. Tai Bokajan para hari kena ija 23 days hoi ase. Aro taila baba para jankari dia nishina, tai tu ite Dimapur te bi dikhi paise koina eneka khobor hunise. Etu para mohan la public khan ke bi appeal kuribo ki etu screen te dikha nishina, etu chukri ke kotba jaga te dikhise koile tu modot kuri kena apni khan para bi etu jankari etu kuntu number display kuri ase, tate modot kuribi koina appeal kuri ase. Kile mane tai tu dusra nohoi na differently able person ase, kuntu khota kobo napare. Aro tai la etu la opor te differently able te opor te tai enika bera tu tai la baba khan bi mon dukh kuri na bisari ase. Etu akha kuri kena etu through this channel tahan para bi etu wider information dibo karne mohan logote ahishe. To etu nishina tahan apni khan kunba hoile bi etu dikhise koile tu enika jankari tu juldi modot kuri na support kuri kena janai dibi koina jani di ase. Itya ghor te imani ase, moi reporter Rebecca with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.